W ramach Funduszu Sołeckiego w gminie Śmigiel doposażono place zabaw na sołectwach Sierpowo, Nowe Szczepankowo, Stary Białcz, Czacz, Bruszczewo i Stare Bojanowo. Urząd Miejski Śmigla informuje, że zadanie dostawa i montaż placów zabaw, elementów zabawowych, siłowni napowietrznych oraz elementów skatepark na terenie gminy Śmigiel zostało wykonane. Całość zadania wyniosła 51 938 zł. Z kolei w ramach śmigielskiego budżetu obywatelskiego na 2020 rok wykonano skatepark przy ulicy Prusa, doposażono tereny rekreacyjno-sportowe przy tej samej ulicy, a także powstał plac zabaw na ulicy Młyńskiej. Na te zadania wydano 93 668 zł. Wykonawcą była spółka Magic Garden. Z kolei w Parku Miejskim w Śmiglu powstała inwestycja pod nazwą budowa strefy Street Workout. Wybudowano nawierzchnię z piasku oraz zamontowano zestaw specjalnych drążków i drabinek. Wykonawcą zadania był Zakład Komunalny w Śmiglu oraz firma Bartes.